Hello guys, welcome back to another part of the Thusim Genthei Jeh a Lhing Jou Lou. Tunin part 2 sei diu ahin, part 1 ngailou lai nahile description a link kakoi jin, ana ngai din kahin tem uve. Ahile part 2 jong hin ngaicha dingin kahin tem kit uve. Thusim ana ngai pan tau hite. Chang jong avoh phat hung lhingin, kahin khop tup chai un, bol ding toh ding khoh behseh um tapon. Kaloipan kanunga nute khoa chang voh a che hite atin, kagache lhon le amaho lang phaichang ahi jeh in ana voh phat bep in, amaho lou alet lou jeh in, ninin kahin vo chai un, keini jong Chichinte khoa kagache lhon le, aloinun jinga keiho chang ivoh diu ahi, giden lhon in lang hi lhon in, tia asei phat chun, keini jong kanom lhon in, ajanin Chichinte in a kholai kagalen uleh, amaho a jong vatna lai dan ahin, anun eihin tip kit lhon phat chun, kei vang anomsa kahin, kaloipa vang iti ding ham kahepon, jan asot phat in kahung kile got uleh, Chichin in keiho in a geh kom lhon in atin. Jing nilhah le e Chin, naloinute in a tuni lhah geh lhon ing ting, hi lhon inge, katin aman jong henge, kitisa ahi jeh chun, ajo le numo sah khante kati le henge, ahi jongle atin, mangpha kithot ton keiho thum kahung tauvin. Ka imut lhon in kaloipa kadoh le, kho hi e bai, iti chu napute louva kon louva ikile ding ham, atin nomtah in ka imut lhon tan ahi. Ajinga natong din kakondoh kit lhon tan, mi atamin, anop lheh in matah in kahin vo chai tauvin. Ajanin Chichinte in a kageh lhon ding tah jeh chun, kabag lhon, kakipoh lhon in kache lhon le, Chichin bou ana um in, heute ho lah a, kati le, jinga chang voh ding ahi jeh a thil ho suhtup in apotdoh uve, kei in ngah dinga eidalhah u ahi atin, mei koma atou toh, akihoulim toh kakop uvin, chomkhat jouvin anu le apa jong ahung lhung lhon in, amani toh kakihou le, keini ki imut lhon tange, nangho hung tou tou uvin, ahivangin tousot hih beh uvin, jing le natong ding kahin, natho jou lou diu ahi tin aki imutdoh lhon tan. Keiho thum katou uva kakihoulim kit uleh, kaloipa gaki imut kit tan, keini bou katou lhon tan. Kangaina thim thu cheng sutchim lou, lalchim louvin, phat che lam cha jong hepha louva kakihoulim lhon le, tinmei kaki oi lhon, mit lam jong kana he lhon pon, imut ding josang jong kaum lhon pon. Natoh lou hel di hihen lang, kitou khovah le thanop aumin, jan asot phat in ken jong seinom lou sasa in, imu taute Chin, jinga natong ding hiuvin tin kagaki imut le, kilal thim hiding ham, lupna toh kakisuh to le, ka imut lha pai jin, ajinga pute louva kikon chu anop dan dan chu kaga ki in neisah le, toh vaihop toh ipi toh kakham chabep in kaboi lha jengin, changpal kahin suh, itha hat hih jongle, saipi tha keng akibahsah in, lal jong kilal thei talouvin, kaloipan kaumchan eina mo vet tho hintin, suntou kabol uvin, ahung tonin, bai, hapan o, pute chanu lo nahin, tia ahin seijin. Chichin jong kakom lhon a, cha ahop chai jin ahung touvin, kahung kipan kit un, hatah a bol a chai tei ding kagot vangin themkhat kakhen den nalai uvin, nilhah in apan, chate ni, jing le nangni lamkaina iga chaidoh diu angai je, midang tip ding la chang vo ngen ahi jiuvin atin. Kaloipan jong, hepa, chaidoh de, pasal in natohna abang khai chun adalha ngai hi, ati le, hichu pasal hile chuti ding ahi tin aga imudoh tan. Keiho thum mama katou kit uleh, Chichin jong imut so aseinom lou vanga ahao ahao phat in, imu tau hite Chin, nang jong nale katin kakichol kit tauvin ahi. Ajingin amaho toh mi 10 hamin kagavo kit uvin, kichol man louva hatah a kabol uleh, ui eh nelal kabang un, nilhah lang ahung hin, koima jong akihou nom um talou liuvin, ikivetto jongle aki-am lha jeng tan. Nilhah langin kahin chaina ana tauvin, in kahung lhung uvin, Chichin jong natong khabeh lou ahi jeh in chat jong achat but thei tapon. Akisuhtheng jouvin alupna akijot tan, kaloipa le kei jong imut ding avaimet val nalai jeh chun, Chichin loinute in kaga kholai leng lhonin, Imut phat in kahung kile lhon tan, ajing in keini jong in lang kahung kile lhon in, Christmas ka a bol ding kho um lou jeh in, kaloipa toh hol lhut din kahung kihou lha lhon tan. Hol kahin lhut lhon le bora 20 kahin lhut doh lhon in, kaloipa nu kaga johsah lhon in, sum kamu kham kham lhon in bazar a von cho din kache lhon tan. Kei ding le kanaote ding kahin chon, Chichin loinu toh kakisuto uvin, Christmas gift dingin muffler ama ding le Chichin ana peh ding tin kachohpeh lhon in, keini jong kahung kile lhon tan ahi. Nilhah a kanaote kahin chohpeh ho kapeh le akipah thei dan dan u chu Christmas le New Year jong ahung kichai jin, hiti chun thingna ahung pul le mol le lhang ivetna jouse ago pan tan, lunghel hel a lum in. Ni le lha kum ana kihei jin, Chichin toh kahung kingaina lhon jong kum 2 lang ahung hitan. Khochom cheh a um akihi jeh in dei bangin akimu thei pon, boina neocha cha um jongle kakihet them ji lhon in. Ken jong phat kanei phat le kaga vil jin, kache jou lou phat le lekha thot in kakijamat ji lhon in. Kaloipa toh khatvei kaga che lhon le anu in jong ahin sei jin. Chichin phai lang a um tai ahin tin. Iti hung doh ding ham kati le ahepon. Chuphat in keini jong aloinu te in a kaga che lhon le, kalekha thot thum lang Chichin ahung doh lou jeh a, apeh thei lou chu asei jin. Phone achoi achoi lou kadoh le achoi poi, a upan vang achoi jeh atin. A number kadoh le anei pon. Neina lahpeh in lang hin katin. Keini jong lungthi deh in kahung kile lhon tan ahi. Nikho lhakho ana chal in, chuh lai jong ahung hitan. Kanu in kanaote gapuidoh in, kei ka ong poi atin, kei jong kache tan. Amaho koma thil ana kigot tup uvin lang hiuvin. Kei kaga potdoh ding, kahung kile phat le iche diu ahitai tin, Chichin te kho lang kaga chen. Aloinu koma number le Chichin chanchin kahin doh le ahung doh khat ahi e, atin kahung kile pai jin. PCO a kaga call le a upan ahin lan, Chichin kakihoupi nom dan kasei le aloi ho toh apotdoh uve. Ajo lang le hin call in, atin kakoi lhon tan. In lang kache le chang hambol a ahi jeh in kihung doh vah thei kit talou ding ahin. Ipi hile tin kanaote umna kaga chen, in lang jon tin kahung kile tan ahi. Hitia natoh akibui jing vangin Chichin toh kihou louna asot phat in kalung akichol thei pon. Chikah lah hin kaloipan ji ahin neidoh kit le alang thi kabang jin. Lunggel seina ding le kalunggel gentheina eihetpeh ding aum tapon, masanga bangin akikivop thei tapon. Sunday nikhat sunin kachangseh in Chichin te khoa kaga che le aloinu Chichin te phai langa akichon tauve. Akichon ding niva hung ding ham kati le ahung pon. Keini jong kho khat kahi lhon vangin akihe phalou kabang lhon tai atin. Sei ding kabei helin. Kahung kile langin Chichin upa ka call le, ina ka um poi atin, apa ka call kit le Chichin apotdoh e hikit. Kalungdon manin hotel khat a cha kahin donin kahung kile tan ahi. Nilhah khat kaikhom kichai jin kholai gavahdoh ding la kaloipa ajin nei phat in kavahdoh nom pon. Ina ka um thimin kakigel gel le keiho kho ho jong phai a um kahin geldoh in amaho ina galhun a Chichin kimupina thei lampi kahin geldoh in. Ajing nilhah in kaga chen, kaga doh le aumna ho eiseipeh in kei jong phat lemchang dung le che din kakigel lha tan. Phat le nikho ana chal chal in kei jong phai sung jot in kachen phai kaga lhun in. Kakhoteu umna langa din lampi kahet lou jeh in rickshaw khat kakilah in kaga chen amaho ding thil kapohpeh ho kapen. Khosung thu chomkhat kakihou jouvun. School kai a che ho ahung lhung un, amaho ahung kikhel chai un. Minal koma, Kanan venga chi gache hite katin, kaga che lhon in, Chichin te in kaga lut lhon le anu bou ana um kit tan. Chichin kadoh pai le ajo chakhat a chu class a din apotdoh e atin. Iti hung kile ding ham kati le ahung gei ji e atin. Chomkhat kakihoulim uvin keini jong kahung kile lhon tai. Thinglhang langa banga jana gavah ding kati le anom pouvin. Thuphat lou dan ho eiseipeh phat un jing le kiche pa hen lang ana um kit da le tin. Lekha khat Chichin a din kajih in ka imu tan ahi. Ajing in inlanga kile ding konin kaga che pan ahile ana um kit pon, kalung adong lheh in ipi lom lam abol a hitia bui ina jong um man lou hitam tia kagel toh kop pumin. Anu koma, Henu, kei kache kit tange. Chichi'n ahung phat le hiche lekha hi eina pehpeh in, tin kahung kile tan. Mission ijat kache vangin fair ahi jing jengin, Chichi'n mel kamu louna asot chan in kangaina asang cheh cheh tan. Ama ngaina hinkho man le natoh kakop jing laijin, kum jong ahung lhung kit tan. Changbol phat ho jong ahung kichai kit tan. Nikhat Chichi'n te khoa aloinu koma kagache le, aman jong athu ima ana he kit pon. Sei ding abei lheh jengin, kingai lheh jongle thoh ding hi phot tante, katin kahung kile langin lampia che pumin kakigel in, ipi jeh ahidem donlouva eikou jengpi hi tin, kigel lhamon kahung kingah papa le khojin ding konin kahung lhungin, hitichun lunggel genthei pum le Chichi'n ngaiya hinkho kaman jing pumin, Christmas jong ahung kichai kit tan. New Year jong Pathen lungset in insung kimin kamang kit thei uvin, kum thah ahi toh lhonin kei jong Chichi'n toh kineina thei ding lampi kangaito pan tan. Kanu le kapa koma phailang uma lekha thah sima natoh hol ding kati le anom beh lhon pon. Ken jong tulai natoh bouva kivah ahahsa tai, kanaote jong ahung len gam tauvin, sum lutna ding jong hung tam cheh cheh ding ahi, kum ni tabang kavang gave inge kati le, nanaote bon kison jou louva nang iti kan vet kit lhon ding ham, atin alungdong lheh lhonin, kei nei vet lhon angai e, kei le kei kichom tange, kati le ahung nom lhonin, kei jong sum kimanchahna khamkham kahin kipoh in, phailang kahin jon tan. Ajanin kakhoteu kom kaga lhungin, ajingin umna thei room khat kaga kiholin, hichea chun kapansa tan ahi. Um le bel bihonna ding kanei kit pon, kavon bouseh toh hung kon kahi jin, hotel a bu kaga ne jin, kaumna veng sunga natong ho natoh ding kaga doh lele a, eijaosah u, hapta khat lang kahin toh jouvin, kagel gel le phachom kasah sah pon. Rickshaw kitol tahen tin, nini atol dan kakithem chuh in, rickshaw kahin tol le phat ong akinei jep in, koima thunoiya akitoh lou jeh in anom jep in, sum kamu khamkham in lekha kahin kichoh in, lekha sim toh kahin kom in, lhakhat lang ahung hitah vangin Chichi'n kahetsah ahin, Sunday nikhat kaga che le ana um in ama jong alungdong tho dan hintin, hitichun sei ding ahe vah hih in, ken jong Chin, phailang na um le nahoi cheh cheh e, kati le, ipi jong akihoi chom e, hitia nahung ha he o, hoiya nalhun ham, tin eihin dongin, kaloi ho koma kalhun ahin, kimu khah louna asot phat na kahung ahi e, khatvei kahung le henu in apotdoh e, atia lekha khat kahin dalhah chu nasim hinam kati le, henge kasim nai e tin, ken jong lekha jong neihin thot khat ahi e, phailang na um le neiheimil kamu hitam, nakhova nache ji lou tam kati le, kache kha tapoi, ki-ong man ji louva, lekha hin le thot ding jong apohsah ding umlou chi jeh a kahin le thot thei lou ahi. Nang lah nop nasah sah hinam he o ahin ti tan. Ken jong kahe tahih e. Anop ti ding ham, ipi ti ding ham, khat aum le khat avat hita hi. Ahithei dan dan a kikimangcha ahi tin asuhsah um thei louvin kahung kihou lhonin, kei jong kahung kile tan ahi. Hitichun phat le ni ana che jingin state service ho kabol le genthei te din kinepna um thei pon. Achaina le sum ahung ngai ji jeh in central lang kahin boipi pan tan. Khatvei ka rickshaw tolna a Chichi'n aloi ho toh ahung kamun, kamai kakitom jeh in eihepon. Aumchan dan kavet le ahin dan ana standard lheh tan. Dongma dang anei anei lou khol ding kati le koima kakihetpi aumlou jeh in doh ding kanei hih in. Amel beh kamu jongle lunggel kakipah in, akimong chom ji lheh in, koi doh thei um ding ham ti kahin khol jing laijin kaveng uva class alah khompi pasal khat aumin, ama doh ding kati tan ahi. Nilhah khat bu nia kache kahung kile langin, kahung pan kadoh le min vang ajolin anoppi hih e tin aseijin. Ken jong a best friend nu kakihetpi lou, nakihetpi lou ham? Khatvei lungset tah in hin dongin lang ipi thu um ham kahe nom e. Kaloipa toh ana kingaijin tun aman la adon tapon kaloipan agentheipi lheh e tin ana lhemin kasei le, akhoh hi hin dong nange tin ken jong kaumna room jonin kahung kile tan, jan imut phat ahi nailou jeh in lekha chomkhat kaven, imut phat in ka imu tan ahi. Phat le nikho ana chal jingin, achal chal jingin, Ka sum mu ka kholdoh khamkham ka nu le ka pa ka thot jin lhakhat jou langin Chichi in thu ana dong dinga ka ngansi pa kom ka gachen ka doh le hitin ahin sei tan ahi. Kingaipi thinglhang ka um lai jin kana nei jin, tuchan in ka kikhen hon hih lai je, khen ding kati le la athu ala bei a ka khen thei pon. Phai lang ka hung doh uva pat ka kijatu kha lhon tapon. Phai a jong khatvei ahung in, ka um lou pet ahin letter ana dalhan, lha masan jong ahung e, ka deimo, ka ngaimo pon. Ahivangin, akhangtou mo val un, kichenpi din vang ka det thei hih e. Thinglhang a ki um lai chun kho ka sa be ahin, tua ka gel le ka det thei mong mong tapoi, atin, hitin houpi louvin, ki um um le dongma dang nei intin, ji nei doh pei tante, chu phat le dongma nei tange ati e, ti ka jah chun ka dip adap la jengin, kipa ume, nei hin khohsahna nei hin dohpeh jeh in, tin ka hung potdoh pei pei tan ahi. Ka koma asei ngam lou hinan tin, sei jeng le agel dan khat um ka san. Hitia aloi ho koma eina sei chu lhaset lunghan le thangtom ka kop in. Ipi jeh a don louva eikoi a chuti ham ka hetdoh phat in ka lungset lheh vangin, kikangse din ka kigel in rickshaw toh le lekha sim lunglut tah in ka hin kom in. Phone khat neilou akhoh e, tin nei le neilou thum louvin second hand khat sil choh in 4500 man ka kichoh in ka mang ji tan. Kum lhun chang vo phat ahung hi in, ka nu le ka pan eihin kou lhon in, kei jong hapta khat ka gachen, ka hung kile pai kit tan. Chomkhat jouvin Christmas le New Year, ka ding Christmas le New Year tamtah um tan, hiti chun ka gamang in ka hung kile kit tan. Exam a din phat ong ka nei chan in ka kigong tan. Khatvei Sunday kaikhomna a ka che le Chichi in ka dohsa pa chun phone achoi tai. Na loipan a number adei ding le ka nei je, atin ka hin kila in ka call le hello, hello ahin tin. Ka ja chun ka lung ahel lheh jing, ka phone number a kiha call le hin hedoh inte, a o ja nom nan khatvei vei le PCO a ka ga call jin. Ti jong chu kihou kit lou, hello ati bou ka ngai jin. Hiti chun phat le ni achal jing in kei jong ka exam result SBI clerk a lolhinna ka nei tan. Mi din imacha hi hi jongle kei din alen khop sen in ka hin join tan. Aphatna khat chu phai sung maman ka tong den in, ka toh til in ka hithei ji pon. Thagum ngan na a hin kitong a tua mo to ni lhum ahi jeh in ka himo ji lheh in. Chomkhat jouvin ka hung hithei pan tan. Hitia na ka hin tohna kum khat ahung lhing tan. Nikhat hitia bol ngai bol in chunglang dahdoh louva window a kona sum thot dinga slip toh ahin kipeh tha chu akisun adih lou jeh in, sun pha dinga ka ga lepi le ka masanga chun Chichi in ana dingin eihin mumun, lungdon toh akin athon thipchan in sum le slip eihin pen ka vet le asei lou vanga a upa gamchom a um sum ahung thot hile ka hedoh pei jin. Mi atam jeh in kihou lou beh in ama jong ache tan. Apotdoh chun kot koma phah in ka ga ve le ama jong ahung kihei jin. Eive phat kit in akile tan. Kei dinga eitahsan lou, ahilou le ahilou dinga jong tahsan kit lou. Tahsan le tahsan lou eikop ahi dan chu aumchan in akilang jengin. Kum ni lang kana um tah vangin veng chom cheh akihi jeh a eina het lou hintin. Chuma le mi lah a kilha lou rickshaw itol le imai aphat seh a kikitom ahi jeh a chu koi chu koi ham ti kihedoh ji lou. Mi dinga hetkham kihi lou jeh a jong chu hiding dan ana hi. Nikhat aloinu sum thot in ahungin, ama phat hung hi phat in, ken am ima ho kabol kah in eihin houpin, Heo, nang Houminthang nahi lou ham? Tin eihin dongin ken jong, Henge, kahi e, ipi ti kamin nahet ham? Tin kihet mosah tah a kaga ledoh le, Kaloi hon eiseipeh ahi, atin. Koi naloi ho ham? Tia kadoh le, Hepon nate, atin. Mi atam jeh in ama jong apot pai tan. Ani lheh in kanatohna a konin in kalhun le ka phone ahung gingin kalah le, in langa kaloipa Lalchan hin, Bai, kaloinu adam e, tunin hospital a din kahin poi. RIMS mai a neina ngah in, atin. Kei jong kakigong pai jin kache pai tan. Ahung lhun un admit kabol pai uvin, jan khovah in kaumpin, jingkah in avat ima jouse kasuhtup jouvin, sum avatna a akimanchah ding kapen, kei office kagache ding, kahung kikhen khen u, kahung pai ding ahitai, kahung kit kah a, aboi um le neihin call in tin, kachen. Kikhen khen in kei jong in a kaga kiso thengin, Hospital lang kajon kit tan, kaloipa jinu jong ana oldom tan. Nini off kan kilah jeh in, kaumpin kaloipa jong alal val tah jeh in, kaumna a kichol din kapuijin ama ka imutsah in, ken aloinu kaga umpi kit in. Ni thum lang ahi jouvin doctor hon kile thei nahi tauve, ati phat un kahin puidoh in, ajan jan in ka room, kaumna room a kagisah in, ajing in kaga thahdoh in, kei jong kanatohna dingin kache pai jin. Katohkhompi ho khat chun, khatvei ni chun nungah anin nahung hol e, hospital a aloi ho damlou aumpi e katin, na number jong kapeuve, nahin call lou ham, tia asei dan chu kimupi nom tah hila kilom e, atin. Ken jong sei ding hetlou man in, kakimuto uve tin, katoh ding katongin nilhah an neh chai jin. Kanatou le Chichi'n thu kanadohsah pa ahungin kakihoulim lim lhon laijin, ka phone aging ging in kavet le, katohkhompi ho khat ahin, ka pick in polanga minute 5 ham kaga kihoupi in. Ahile, kapot kah chun kalim koi ho ana ven, Chichi'n ho toh group ma lim kakilah nau khat ana mudoh in, kagalut le hiche lim a hin Chichi'n hilou ham, atin, henge, kakho kom uva khoppi ahung nauva kakilah u ahi, tia kadonbut le, nakihet u ham ahin tin, henge, phat khat lai chun kana kihe nauve, tia seichen lou tah a kasei le, aman jong kanadohsah ji ho jeh chun ahin hetthem hiding ham, aban eidoh be tapon, Chichi'n in jong dongma anei dan thu ho aseijin, hitia kihetmosah tah a kakihoupi vangin ipi kasei ham, cha jong kana kihet phah ji tapon. Chomkhat jouvin ama jong ache tan, ama chedoh in lupna chunga kakijamin kakigelin, kei le kei thipmo kakichanin, ama ngaina jal a phaisung kihung um a kaum kakihetsah lou. Abang le min igenthei jeh a ama ding joh a kigel ahi tin, kakigel gel le kana imulhu tan. Hitia na katoh jing lai hin kaumna veng uva Chichi'n kanadohsah pan jong thu umdan ima jouse ana hetan. Sunday ni sun khat ahungin, hung o, gavahdoh hitin, atin. Kagavahdoh lhonin restaurant khat ahin eipuijin kagalut u le, Chichi'n le aloinu kagalmun, kei jong lungdong tah a kahin kilhonpi pa kave le ipi ti ham, nalim kilah nau kamu phat a kaginmo a Chichi'n khatvei kadoh le eiseipeh a kakihe uve kati le khatvei kimuto nadin hin gongin, atia tunia nakimuto lhon ding ahitai atin. Chichi'n loinu ahung potdoh paijin amani apotdoh lhonin kei lah kadinna a kading den in, gache a gatou ding ham tia kagel le, kaboi lha jeng tan. Chichi'n in eihin vet phat in kachen kagamo tou tan ahi. Hitichun sei ding hetlou min in nehthei neh ding kaga kouvin, hitia katou tou lhon vang chun, aneh jou sang umlouva katou tou lhon phat chu ana sot jep hitan tin, aman eihin houpin, inlang napot khah lou ham he u, ahin tin. Kapot nom vangin kipot man lou, natoh kiboi val a nang lah che kha tapon natin kati le, henge, kahung doh uva pat khatvei cha jong kache kha nai hih e atin. Phaisung nop asah val a thinglhang a um ho nahei milgam hitante na, tia ka eng ho thim le, ahi ding ahi e, kiong man ji louva le ahi, dongma nanei hitam he u ahin tin. Kanei hih e, kun eiti, ipi ding iti ding ham, kigenthei val a koima kinepna thei jong kihilou. Jan daitui, nisan ahin sah le aman ji banga koiman eitahsan jou jilou. Nang lah kingaipi anei tai ti thu kajan, kahin kipapi lheh e, aphai, phaten kingai lhon in, tia kasei le, henge, kanei te aphan, eingailu nai he u, nachunga kana bolkhelna ho neingaidam in, kalunggel kana gelkhel ahitai, atin. Chin, kakipah e, nang jal a hichan hi kaphah jou ahin. Nang ana um hile chun hichan hi pha jou ponge. Nang ngaipul kadouna adai lou lai vangin athoh ji le agel dan kahethem tai. Ipi hile nang jong hung vangpha in lang hitan, tia kasei sei ding ahe vah pon. Chedoh tate, hiloi teni jong eina ngah lhon inte, tin kachedoh lhon le kaholmo kit lhon in, kakol le ahung lhon in, amani kaga thah lhon le, apa ana um in, kate chapa, nadamdam hinam, ipi nabol ji hitam ahin tin. Kadam e hepa, thinglhang min ipi kibol ding ham, natoh ahi jenge. Hepa, kei jong kache pai tange kati le, chabe don in lang che taite ahin tin. Hepa, nidang phat dang kahung phat le hitante. Tuni kaboi sem in kile tange katin. Kahung kile lhon le lampia, nangpa hi o, nabolna le kaloipa toh kingai tin neina dohsah in nang toh chu ana kingai nahin, tin ahin seijin. Kiseidoh ding jong kiphalam um kanasah a, athu kahet nom jeh a chu kadohsah nahi. Kei kahi e kiti le hoiya alunggel seidoh ding ham? Aseidoh a kahetna suboi louva kaum hi phajo lou ding ham? Kati le, aman jong apha nai, ahivangin neina jou lhep chu kati ahi, atin. Kihoutoh chi kakop phei lhonin, khatvei kahung kimu uva pat kakisuhtu jap jap pan ji tauvin. Kei jong kimu mo a lunggel nop lou sangin tia kaumna a konin kakichonin Meitei ho veng lah khat a kaga umdoh tan. Tuni geijin kakinungmoto kit lhon tapon. Hitichun thusim akichai tai. Ahin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin seije. Thusim dang dang jong ana ngah jing u hite.